Kış geldi, hastalıklar kapımızı çaldı. İyileştik diyenlerin de şikayetleri bir türlü bitmek bilmiyor. Şikayetin merkezinde geçmeyen öksürük var. Peki bu inatçı öksürüğün çaresi yok mu? Ya da soruyu şöyle soralım, doğal bir çözümü var mı? Elbette var. İşte evdeki malzemelerle yapabileceğiniz doğal öksürük kesiciler. Öksürüğümüz hiç geçmiyor. Hep öksürük. Geçmiyor. Kaç aydır öksürüyorsunuz? Kış başladığından beri. 7'den 70'e herkesin derdi aynı. Geçmeyen öksürük. Yani geçmeyince ciğerlerine inecek, bronşit yapacak diye korkudan ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Peki bu inatçı öksürüğü ilaç kullanmadan evdeki malzemelerle nasıl geçirebiliriz? Birkaç tarif vereceğiz. Kalemi kağıdı hazırlayın. Neler yapabiliriz hocam? Öncelikle soğanın antioksidan aktivitesinden faydalanmak istiyoruz. Rendelenmiş soğanla elmayı bir süre pişirip kaynatıyoruz. Ilıdıktan sonra çocuklarımıza içirebiliriz. Öksürüğü kesmek için bal ve kırmızı turp tam bir mucize. Balın yumuşatıcı etkisinden faydalanıyoruz. Balımızın gerçek bir bal olması çok önemli. 24 saat bekletiyoruz. Sonrasında bu şekilde bir sıvı ile beraber oluşacak. Bu bir kaseye koyduğunuz takdirde. Bunu da yine çocuklarımıza içirebiliriz. Bununla beraber yetişkinler de kullanabilir bunu. Ilamur, işte papatya çayı, rezene mecbur şu anlık bunlarla idare ediyoruz. Ihlamur hastalıkların öksürüğün ilacı belki ama çocuklara özellikle içirmek pek de kolay olmuyor. İşte onların da sevebileceği bir tarif hazırladık. Nasıl yaptık? İçerisinde tarçın kabukları kullanıyoruz, portakal kabuğu kullanıyoruz, nar kabuğu kullanıyoruz, elma kabuğu kullanıyoruz. Demleme usulü yapmak lazım. Asla kaynatmıyoruz. En az 3 dakika bekliyoruz. Daha sonrasında bekledikten sonra çocuklarınıza içirebilirsiniz. Şikayetiniz nedir beyefendi? Aylardır öksürüyorum, hiç geçmiyor. Uzmanlara göre zencefili sakız gibi çiğnemek öksürüğü anında kesiyor. Ama acı tadı nedeniyle bu şekilde tüketemeyenler bir macun haline de getirebilir. İşte tarifi. Özellikle karabiber, bal, limon ve zencefil rendesini karıştırıyoruz. Yine çocuklara bu şekilde yedirdiğimiz takdirde boğaz enfeksiyonlarında daha bir yumuşama ve azalma görebilirler. Öksürükte de keza aynı şekilde. Eğer içemiyorsa, bu şekilde yiyemiyorsa çocuğumuz, o zaman sütün içerisine karıştırabiliriz. Bu karışımı yine bu bitki çayının içerisinde kullanabiliriz.